Акәашаҩцәа қәыԥшцәеи рнапхгаҩи ргәалаҟазаара ссируп, Чачынтәыла алҵшәа бзиақәа аарԥшны Гәдоуҭаҟа игьежьит. Гәырӷьароуп, кәашароуп. Ансамбль ҩынтәуп Чачынтәыла иқәгылоуижьҭеи уажәы аиҵбыратә гәыԥ иалоу хәышықәса инаркны 12 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷқәа роуп аицлабра иалахәыз. Урҭ рыбжьара иҟоуп изныкымкәа аҳәаанырцә иқәгылахьоугьы, иҟоуп раԥхьаӡа акәны атәыла анҭыҵтәи асценахь ицәырҵызгьы. Ахәыҷқәа ирҳәоит жәларбжьаратәи аицлабра аҽалархәра дара рзы аинтерес шацыз. Актәиқәа аҭыԥқәа иаҳгеит, даараӡа иаҳгәаԥхеит, ирацәаны ауаа иҟан, ибзианы ҳақәгылеит. Бара уажәаԥхьа бцахьазма, аҳәаанырцә бықәгылахьоума? Сара сықәгылахьан Москва, Нальчик, уажәы Грозный, Армавир, ирацәаны, ирацәаны. Ари ақәгылара егьырҭ изларылыбкаауа акыр ыҟоума? Уа даараӡа иаҳгәаԥхеит, иаҳԥылеит даараӡа ибзианы, даара иԥшӡан. Уа иаҳбеит ирацәаны, аекскурсиаҿы ҳаҟан, иаҳзеиҭарҳәеит ақалақь иҟоу рызегьы. Иаҳгәаԥхеит. Сара акәашара салоуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Иугәаԥхома? Сара акәашара даара исгәаԥхоит. Иарбан кәашарақәа иудыруа, иқәуԥхьаӡарауеи? Аублаа рыкәашара, адыга рыкәашара, аԥсуаа рыкәашара. Иаҳа еиӷьушьои, иаҳа иузыманшәалои, иуқәҿиои? Аԥсуаа рыкәашара. Арҵаҩы дҳацхраауеит, убри азыҳәан ауп бзиа дызаҳбо. Ари анахысгьы Аԥсны азы ҳақәгылар ҳҭахуп. Сара сынхоит Гәдоуҭа ақалақь. Акәашара санааи хышықәса схыҵуеит. Уи шаҟа ухыҵуеи? Быжьба. Сара исхыҵуеит быжьба. Ашкол ахь уныҟәома? Ааи. Акәашара азы аамҭа шԥоуԥшаауеи? Уцәуадаҩӡами ашколгьы, акәашарагь зегьы аилагӡара? Зегьы срыхьӡоит. Аферым уара. Шәықәгылара шԥамҩаԥыси Грозный? Даара исгәаԥхеит. Ахӡыргара иашьҭам, акамерахь ацәажәара аасҭа акәашара еиҳа иззымариоу ахәыҷқәа ҳҭыхратә гәыԥ азы иагьыкәашеит. Ансамбль Ашара 15 шықәса ҵуеит иаԥҵоуижьҭеи, иара аиҳабыратәи аиҵбыратәи агәыԥқәа рыла ишьақәгылоуп. Грозный асценаҿы рыкәашаратә ҟазара аадырԥшит 45-ҩык ансамбль алахәылацәа. Хә-кәашарак ҳгеит, убра идҳарбеит аублаа рыкәашара, адыгаа рыкәашара, аԥсуа кәашара, аӡӷабцәа рыкәашара, нас венесуэльский танец ҳәа иҟоу убригьы. Актәи аҭыԥ ахьааныркылаз аԥсуа кәашара аҟноуп. Бзианы икәашеит, ртехникагьы, рлиниақәагьы, нас, ииашаны зегь ҟарҵеит ишақәнаго еиԥш. Иаҳа ҷыдала сара иалыскаауа аԥсуа кәашароуп, насгьы иазыҟасҵо аԥсуа кәашара аҟны уи ажәытәан акәашарақәа иаҳа срызҿлымҳауп, бзиа избоит. Уажәтәи нас акәашарақәагьы ыҟоуп, аха сара абри аԥсуа кәашара иаҳа сҽазыҟасҵоит, ахәыҷқәагьы азыҟасҵоит. Ааԥхьара ҳазҭазар акәымкәа, иара убра иҟаз егьырҭ амилаҭқәа иқәгылақәоз иааины иҳазҵаауан, шәабатәиу, шәабантәи. Ахәаԥшыҩцәа, иара ақалақь ахаҭагьы ибзианы ҳрыдыркылеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп адгылара ҳазҭаз зегьы, хаҭа-хаҭала иҭабуп, избанзар арҭ ахәыҷқәа ргара-раагара ус имариаӡам. Аҭаҳцәагьы иҳацхрааит, Гәдоуҭатәи ахада дҳацхрааит, ҳапремиер дҳацхрааит, автобусқәа ҳаиҭеит ҩба, ацхыраара бзианы иҳарҭеит, насгьы Риҵатәи апарк Гәдоуҭатәи убригьы ацхыраара ҳаиҭеит. Абҵарамзазы ансамбль ааԥхьара рымоуп Санкт-Петербургҟа, арҿиаратә коллектив аринахысгьы ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.